Pabrik Gracia kena musibah. Pabrik Gracia kena musibah. Pabrik Gracia kena musibah. Pabrik Gracia kena musibah. Oh, la ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Mang Bendul. Saat ini sedang berada di lokasi terdampak angin kencang yang terjadi pada kemarin sore atau petang. Ini salah satu tempat usaha subrotan di Desa Lurah, Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon, yang terdampak paling parah musibah angin puting beliung. Hampir seluruh bangunan, tembok dan atap ambruk rata dengan tanah. Bahkan ada sepeda motor dan sepeda ontel yang juga tertimbun puing-puing material bangunan. Ya, beginilah kondisinya. Ini biasanya digunakan untuk menganyam rotan. Tempat ini milik warga kelurahan, warga Desa Lurah. Informasinya di tempat ini pula ada satu warga yang terluka karena tertimpa material spandek hingga dijahit 17 jahitan. Dari data BPBD Kabupaten Cirebon, terdapat 70 bangunan di 6 desa yang terdampak angin kencang. Yang paling parah lokasi subrotan ini. Cuman ada satu orang ini biasa pulang setengah 6, jadi dianya tuh pengennya nanti bentar lagi. Nah, cuman sama anak saya dipaksa pulang, udah anginnya gede, ya udah beresin motor nih, masukin motor AP, terus dianya ke WC mau kencing, untung anak saya itu di situ melihat angin dari sana, Pak, muter-muter, Pak. Nah itu tuh pohon itu terbang, itu nyebrang itu, Pak, nyebrang tret itu terbang ke sini, wah muter gitu, nabrak gudang tuh ratok kayak kiamat. Nah anaknya ada yang di sini, dua lari ke sini muter, lari ke sana nusuk ke situ, ininya nyenggol seng bagian kepala, sobek sampai 17 jahitan tadi sore tuh. Alhamdulillah anak saya, cuman ya saya kasihan juga ya. Ini bangunan biasa rata dengan tanah, Pak? Rata lihat sendiri. Ini berjalan ini angin tuh, Pak, berjalan, Pak. Ini bangunan apa sih, Pak? Bangunan buat tempat sub, Pak. Tempat sub. Sub apa, Pak? Sub nganyam tuh, Pak. Nganyam ya. Iya, buat. Menurut Bapak yang diketahui korban ada berapa orang? Satu, Pak. Satu. Ya, dari sini ya. Diketahui. Jelasnya korban. Nih. Nyilak. Ya, Ray. Besar ini di Kabupaten Cirebon baru tercatat, ini baru data sementara itu ada 60 rumah ya, dan ada sekitar 700 jiwa yang terdampak, dan ada beberapa pohon. Dan dapat laporan lagi, kita ada satu fasilitas umum yaitu sekolah SMP yang terdampak seluruh bagiannya, Pak. Ada beberapa kantor dan pabrik juga yang kena katanya. Nah, untuk pabrik termasuk yang di Gracia itu sekitar ada 3 ya yang baru dapat kami, karena kita mengasesmen tadi malam itu malam ya, sampai jam 3 malam, dan itu pun kita tidak berbuka puasa, langsung dari ini sore langsung ke lokasi, Pak. Laporan korban jiwa ada? Untuk laporan korban jiwa hanya luka-luka, Pak, di bagian kepala pelipis yang di belakang ini di perusahaan tempat sub
itu ada satu karyawan yang terdampak dan terkena luka di bagian kepalanya, Pak. Totalnya ada berapa? Ada satu dan sudah dilarikan ke tempat kesehatan, Pak. Hujan angin